Halli' kaw bang in tau naanyaya mu. Luba-labi na in duwa magtiyaun. In babai bang kaw naanyaya sin bana mu, ayaw kaw mag-post ha Facebook. In Facebook di' hikatabang kaymu. Di' hikatabang kaymu in Facebook. Sa' bang kaw mabaya' tabangun kaw, ungsud kaw pa Tuhan direct. Hanglaan pa Allahu Ta'ala, "Ya Allah, naanyaya aku sin bana ku. Ya Allah, wala' kiyatunay in hak ku sin bana ku. Ya Allah, wala' kiyarihil in kabayaan ku sin bana ku." Report kaw pa Tuhan, sabab in piyagreportan mu yaun bukun bisu. In piyagreportan mu yaun, diyurungug in katan angutun mu. Tiyatayma' in katan pangayuun mu. Gana-gana isab manginduwaa kaw pa Tuhan, "Ya Allah, naanyaya aku sin bana ku, mayta', nag-asawa, way panghati ku." Di' matag in yadtu anyaya. Bang in bana mu nag-asawa, way panghati mu, di' matawag anyaya. Mayta' isab ka Tuhan, way niya aku baytaan, in pangasubu, bang kaw baytaan, taymaun mu. Ayaw mu na kita kuwana. Biya' exhibition kami, mag-exhibition. Di' mu na taymaun. Mayta' in Rasul, ha waktu in Rasul nag-asawa kan Safiya. Awn panghati Aisha, in sambung wayruun.